күнүнен күндө оголор бүйүңүттен сагалаан минигестик ахан ден жарыктытын сагалыыбыт. Бу жарыкка сайды ого айымсын диетин педагогтара эхияханаан араас миниге састары астаан көрдөрөктөрө. Олостары эхеге диагатигер астааңыт жүгөс жоңутун күндүлүөккөт диэн эренебит. Мен бүгүн эхияхан ананастаах салаат астаан көрдөрөктүн баарабын. Манна ыстаран туран бияханаада ананастаах компот, 5 устуга сымыт, курусса эте, сыр, 2 чеснок, онна майонез. Бастатын туран бу салаат астырбытыгар сымыппытын, онна куруссабыт этин бухарабыт. Бу курусса этин, онна сымыты, кубикти бысталыыбыт, квадратикканы. Сырбытын төркалыакка сәп, эбетер эме бу курдук квадратикканы бысталыакпытын эме сөп. Чеснок бутун астыбыт. Чеснок астан баран кырыгына кырбастыбыт. Манны кийикке майонез бытты букуябыт. Билеген бастырбытын барытын бири-икке букуябыт. Букуябыт, онна майонез кутабыт. Салаттык белән булды, минигестик аһаң.